Hello kapni tate bukuk song tini ni katal video lam sogo ke tini hanya hai norok ni buskango wak ni video khanya ni bagai ma phayoka konrokani channel no norok naitong di tai support khaji sajaka subscribe khaji hengkai norok obai keno tebo sung mal matra wak rok ribui obai keno sung sini interest sung manai tai sini bokharok srangnai sini bokharok tongthoknai sung dati phale mankhangke ke khapne takte bukuk song norok ani wak no naitong di ang tabo wak adar nai hai kono video camera saknai kering bagai ang saisung ba norok nang ngasuk kaham ko phonogui manglak tubo norok video no naitong di hambai ketabang wak adar nang bekhak khang tongo ke norok naitong di first to last kami wak adok pisak toknai kha norok abok vitamin ni vitamin ok rejar kete dati na sel khaiman norok ni wak kaham ungnai ada saja wak lagi etong jadi ada saja khana saji yang ya ke nai lagi norok kaham ka ready mal matrok no hanengo wak rok nagi borok pusi bai kan ada sanai nagi opo gundak bai mai bai ke asuk tor ya ngai tan ke buki sini ke tor tor khan kisa mai go sapoja khani bagai ang kusara kisini sa sari malia busi han bagai owa gro asuk tor ni ya ke busi bai ke tor khan kamu ya khan bagai no noroko busi bai ready wa gro asuk